Njuri Ncheke ya kuuma Maara ni bachumiritie gutariria kumakua ni uria mitino ya barabara yonekete kwongereka bunene mono ntere cia Meru. Batongeretue ni Ngaika na Mpio baugite kinya kethira thirikari ni iguchumia gwika mitaratara ya kunyia mitino, kuri na ubatu bwa Akenya kuromba kenda kwinga kirundu kia mitino. Ni barombete kwagirithua kwa ndaraca ya Nithi ni thirikari na nkuruki kuuria ndereba na atumiri bonthe ba barabara kuthingatira mawatho na kumenyera kenda guciebania na ugwati. Martin Mugambi nacio nkuruki. Ayo, kunjuria kiama, anigakunje, agutwa kunjura, aratetha i. Akuru ba kanju ya Njuri Ncheke kuuma kiri gicigo mbunge kia Maara ibonanitie kumakanua kwao imakarika ma mitino mara makwoneka kiri barabara cia nthiguru ya Kenya ntugu gwa ntugu. Ni twonete accident nyingi mono igituikaga guku Kenya yonthe, na mono mono ta Muru wa Nyithi. Muru wa Nyithi, ni twikarite tukiragwa ati tugacenjerua njira iu irwa ria ega kana bake ndaraca ya kuruga na iguru. Riu untu uu ni ubati kugita atia? Okay, ni wega. Ndi chairman wa Njuri Ncheke, Maara Sub County. Ni igita ria riri ria mbura kumbite kwithirwa kwina mitino mingi mono ya barabara, na igitani riri ria Easter. Ni nkuromba kana ni nku appeal ki mandereba metu, tontu rimwe nibo bakuthi baka overtake ngari aria itibwiri ku overtake, na bakerwa be speed, tontu bwa kuthara antu babaire kuntu kuria kungi. Ngaika na Mpiura nwe mukariri giti wa kurwa ba ariuga amwe na gutuika thirikari ni igwicha itira kuthiria mitino ino wana mandereba akaba batiri gutigana na ndwiro iria nene barabarani ino. Ni nkuromba kana turi akuru ba Njuri, ni tukuuga kwi mpwi iria ciiragwa, Mumiru augire kwi mpwi ciitura, na Muswahili akauga mwenda pole ajikwai. Kwou ni nkuromba baria bakwirwa bagituruguta antu ba bodaboda na ndereba bamenye igiita riri riria kwithagwa kwina mbura, rimwe muretu nukuuma nau nteere ukathi barabarani, njira igatendera, na ugatuma ngari ikaumba kuuma barabarani ikagita buria. Kwogu ni nkuromba igiita riri mandereba methwe me wangalifu, methwe me careful. Akiaria cia ndagacha ya nithiire bakonie bariuga Ndagitari William Ruto ura nwe mutongoria mugongo, nanenkanire wirane kiri akari ba kaunti ya Tharaka Nithi, na kwogu nabatiri kwithirwa agikaragata na kurikiria wirane bubu. Turi akuru ba Njuri Ncheke ya Maara Sub County, ni twithiritwe, ni tweuririe na mutongoria wa bururi, Samuel Ruto, atwira twamuthuura agatuthondekera ndaraca ya Nyiri, kanda ikuu inyianyia. Ni twiguite mweri muthiru kana last month but one, ni kwejite timu yejite kwona buria antu au ndaraca iu ya Nyiri ingiruthwa, na ni beejire, na kwagea na public, bagita buria baria, na boona. Noka nkuria thirikari igerie kujiuajiuia. Muthia muthia bo ta akuru ba Njuri bariuga kuri bantu makinya mantu mama bagacoka gikaro kinene kuruta kigongwana kenda kuthiria mitino ino. Riu ntiji kana ka Njuri igacoka na aria ngaruni ciao, iruthe maoya, pengine no maombe gutethia. Ii, nontu ino mitino ino yonthe tutikumenya nimbi igutuma itukika, nontu tutienda guta muntu no umwe. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.